kä mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban rɔɔdan pal piny kɛ lɛr dan banɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 10 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Ɛn ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ tëëkɛ wut mi ci gat dhol mi tekɛ run 13 nɛk rɛy wec kä Torit. Gua̱a̱th mi ci ŋuɛ̈ni cikɛ tekɛ rual thi̱n. Jɛn dan ban lat kiɛ jɛn dan banɛ liŋ. Go̱rɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, ko bia lɛr in kɔn ti lat kɛ, biɛn kɛ cua liŋ a gɔaa kɛ thok nɛy ti naath. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ci wut mi tekɛ run ti 23, gat dhol mi tekɛ run 13 bar. Ɛn wut ɛmɔ cual kɛ jɛ i̱ Agostino, ca wut ɛmɔ ca yɛn ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec kä Torit kɛ ɣöö ca dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ ca jɛ bɛr kɛ kui̱n bär, kä cu dhɔl ɛ tɔt ɛmɔ yiëëdɛ cu jiɛɛn gua̱th mi ca jɛ naŋ rɛy duel wal, kä cu yiëëdɛ wä jiɛɛn ɛn wi̱ni. Kɛn ŋuɛ̈ni ca lat ɣöö kɛn te kɛn kɛ rual mi lat kɛn ɛ kiɛ te kɛn kɛ duɔl mi duɔl kɛ thi̱n ɛ jɛn gua̱th dan wee gua̱c thi̱n. Ɛn gua̱th ɛmɔ cuɛ tekɛ ŋuɛ̈t kɛl, mi ciɛ kɛc, kä cuɛ rɔɔdɛ cu moc kɛ kui̱n bär gua̱th mi cikɛ rual thi̱n, kä cuɛ kui̱n bär cuɛ cu yɔt cu dhol ɛ tɔt ɛmɔ mi te gua̱th ŋa̱r kä ŋa̱r ɛn ɛ kɛn dhol kɔ̱kiɛn. Cuɛ jɛ cu bär ni kä lo̱kdɛ kiɛ ji̱dɛ ɛ jɛn dan ɛn ni kä dhol ɛmɔ kɛ kɔr kä mi ca jɛ naŋ duel wal, wa kɛnɛ, lɛ jɛɛny ɛn gua̱th mi. Ɛn, Ramadan ɛn, ci dhɔl tɔt mɔ bɛr ca lat ɣöö ca jɛ yɛn, ɛn tɛm jaarɛ i̱ thiec yɛn. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ rikɛ mɛn ci rɔ lat. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö kä nɛy ti̱ti̱ kiɛ nɛy ti̱ti̱ ti kɛn diaal nyieeny gua̱a̱th mi ti gaat ti kɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th mi ti nɛy ti̱ti̱ ɛn ti kɛ thi̱n. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö bi nyuak naath kɔ̱kiɛn tin kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.